Na takéto pičovnice napomeniem. Aj. Akože Janka stojí tam, aby to svetlo tam nešlo. Lebo to svetlo si cíti rovno sem, ako nejaké reflektory. Dobre, zavrite to a pustí už pesničku. Ideme si ho, čo ty Počkaj, ty si na boke, idem okolo točilo, tam je to svetlo. Len počkej si zavrieť, prosím ťa. Na bok, ísť tuto. Zaberaj stoličku. Pôjde od koho, čo by smrdze, ja tu bol jedna. Počkajte. Ešte pesnička. Ja už No, idete. Nemoh. Počkaj, nemám to. Daj tam hlas. Ty kokos. Hej, ale keď to dáš na Facebook, tak to... Dám na Facebook, jasné. No, idete. A ty tu neopáš to ako... No spome, Jano. Poď do svojho. Fuj. No spome. Pôjde. Fuj, smrad, ty kokos. Vypadá, že si natáčala aj tak, že si mi pomoral. No pome. Dobre, Dočka, ale nechce do vyvedla. Ja som tak, jak žena, víš? Ešte jednou, to nenadáte. Dobre,